zoo li qub li xwb tub as. Thaum kuv twb xav tias koj rauv taws ua mov wb noj no es koj pheej tseem rhau koj rab niag tshuaj ko ua dab tsi na? Rhau tshuaj xwb. Ho yau yau yau, niag qaib sam thiab npua sam ces yeej rov los tsis tau ua taws li mas, tsis tsum txhob rhau os. Kuv tsis ntev no kuv muab koj nrauj thiab mas. Npawg Lwb thiab npawg Kum nkawd cov tshuaj no es, nim hais tias maum tsov poob txaj, maum tsov poob txaj. Twb haus tau ob peb hnub no es rhaub rhaub qas raj twb kub hnyiab tag tshuav to no xwb, tshuaj los twb tag thiab es. Zoo li qub xwb twb tsis hnov yus lub cev txawv txav qhov twg tuaj li. Ntshe ob niag lam muab cov niag tsis muaj zog uas tuaj ua ntej pob. Rov qab muab hais kom muab dua. Tej zaum ntshe nws mam li muab cov niag muaj muaj zog tom qab cas. Rov mus hais ob niag xwb. Rov qab mus nrhiav uas npawg Lwb thiab npawg Kum ob tug seb, kom ob tug muab dua tshuaj. Yog tsis muab dua tshuaj haus cov no tag twb tsis muaj li cas ntshe yog zoo li tam sim no xwb ces ntshe poj niam kawg khiav xwb lauj. Poj niam mos txog no yog poj niam khiav thiab kuv ua cas nyob. Ub, yog poj niam khiav mas yus mas kawg tuag nyob tsis tau. Mos tus no ces yog khiav kiag ces lwm tus ho tsis yuav xwb las. Lawv yuav kiag yus pom yus tseem khib thiab mas kawg tuag xwb. Mus hais nkawd soj. Tsis tau lawm, txhob rub kom txoj hlua txhob rub kuv thiaj ua lawm. Txoj hlua ntsia khaub ncaws no es hmab cia li nce tuaj no tas li na. Tseem ntev, tseem ntev mas. Nce no los po tas li, nce tuaj no na. Soj, yeej rub na. Ua cas luag ntxhi xwb. Ua nws maum tsov poob txaj ces na. Nej niam tias maum tsov poob txaj, maum tsov poob txaj, haus tas zoo li qub xwb. Poj niam tseem raug taw kuv ntxeev kiag qab txag thiab. Neb puas muaj cov heev tshaj ntawd? Tsis tau qab tiag los. Tsis khw li os. Kuv cov ntshe lus muab qha ntev dhau kuab tag. Kuv yog cov zoo na, koj tsis ntxim tej koj cov roj ntsha tsis haum xwb mas muab cov tshiab yom. Tshuaj mas ib txhia roj ntsha tsis haum mas yeej tsis nphav thiab os. Tab sis ua no na, yog hais tias pes tsawg los koj tseem nkaus tej qaib pheej tsis quaj qaib xaum xwb no ces hais ncaj os. Qhov no mas kuv hnov kiag, lawv piav kiag tus neeg ntawd kuv paub nrog nws zoo li koj thiab mas. Lawv qhia tias cov nroj ntawd na, nplooj muaj ntsis dav na, nws ua me nyuam ntoo tab sis tsis yog ntoo loj thiab os. Ces koj mus ntoo dav rawv, me nyuam nplooj dav rawv no, tawg paj txi txiv me ntsis, koj mus de cov nplooj ntawd na thiab cov txiv ntawd no, ho ib co mas cab hmab hauv av daj daj tuaj, koj saib ces thooj nkaus peb cov Hmoob cov xwb kuab, raws li lawv hais no xwb os. Nplooj xwb kuab tej no na kuv tsis paub li thiab os. Puas yog tsob uas hnub ib kuv pom tid ne? Tsis paub dua, lawv tias cov no ces roj ntsha tsis hais li no, haus kiag tag nrho xwb ces twb tsis txog 10 nas this na, koj npav koj yuav ntau mas koj mam li haus tsuag tsuag mas thiaj li os, tsis li ntawd tseem nyuaj rau koj tus kheej no. Ntag. Kuv yawg kuv ib txhia, hnub ntawd muab cov liaj koj, twb no koj tab sis nws txi cov ntoo ua poj niam txiv neej a. Koj muab kiag cov poj niam txiv neej coj los rhaub haus kiag ces koj txog ntua tsev ces kuv xav tias ntshe poj niam luag ntxhi thiab khaib tawg tag. Koj ces yog li koj ces kuv paub lawm zoo nkaus lub roob uas koj yeej nce tsis nto li puas yog? Nqa tus chij yuav mus txhos chij rau saum lub roob, tab sis mus txhos ntag rov los lawm. Nws zoo no, yus yam nkaus tej dab tsi yus xav tias yuav noj txoj nqhis kawg tab sis yus noj kiag ces zoo nkaus cas tsis qab ni no na yog. Yog li koj ces zoo nkaus tej niag nyuj lawv coj tuaj khi mov khav nqov cuj yus sib nrau puas yog? Tab sis thaum lawv cav kiag los ze ces sib zas sib zas ces muaj tus puas cav mus sib hnia sib hnia sib yaim ces nyias feem nyias lawm xwb. Muaj ntsis zoo ntawd no. Txiv neej yawg mas yog thaum zoo no mas nyuaj li. Khiav yus ho poj niam yog koj ua no ntau khiav yus ho. Yog neb tsis nrog lob rau kuv, yog zoo li no xwb ntag ces ntshe kuv poj niam mas kawg khiav li os. Koj ntsia xwb koj paub mas yus poj niam mas thaum nws pib txawv mas yus ntsia tawm, koj ntsia puas tawm puas muaj li ntawd mas. Puas muaj li ntawd los? Nws tus cwj pwm mas nws tsis xav nrog kuv nyob lawm os. Thiab nws puas hais lus mob koj thiab mas? Nws pom kuv haus nej cov tshuaj i ces nws yeej los, thaum ntej mas nws kuj cia siab thiab tiam sis yog haus tshuaj tas ces tsis tau qab hau zoo li qub ces nws cem ntag las. Haus tas zoo li qub ces puab cuag txawv yog, cuag txawv ces ua rau tib neeg siab cia li ntxhov ces cia li hais lus phem rau yus yog. Ua tsis tub qhov nws tag nrho. Yog, wb tsuas yog qhia npaum li paub xwb los no wb kuj tsis paub na. Rau qhov tej teeb meem kom wb tsis tau ntsib ces kuv hais koj cov tshuaj kuv hais ntawd na, tsis pom kiag tab sis raws li nws piav mas nws yeej pom rau kuv, nws tej yawg tshuaj nws tsis paub. Koj tij tej zaum koj paub, yog koj mus saib yam twg yog ces coj mus sim na. Nroo xwb. Maj nroos nroo no. Ua ntawd, yog koj qhia koj ces kuv mam mus saib tsob hnub pom tias tej zaum yog koj hais ntawd. Yus teeb meem lawm ces yus lob yus li no. Kuv tuaj lawm poj niam npau kawg thiab kuv maj rov qab. Ua li, lob kom tuaj cov ntawd caij zoo. Koj mus na. Ob tug ces nplooj dav dav, ntsis taw paj no yog tsob twg ne? Nplooj dav dav no ntshe tej tsob no pob. Tej zaum yog. Ntsis iab iab hua hua. Tej zaum yog. Cov i ob tug xub muab ntawd, muab rhaub ntshe niag kuab tshuaj tuag. Cov no noj nyoos xwb xwb. Tej zaum yog na, cov no muaj ntsis hua tsawv. Hua hua muaj ntsis qab li ntawd tsis yog ho. Ob tsob no xib thooj na. Ne, taw paj no tej zaum yog tsob uas kwv kuam tias lwm hnub nws ua txiv es ua ib tug poj niam ib tug txiv neej na. Yog ntawd. Ntu ne. Tsob no qab heev. De qho mus tsis rhaub cov no, tsis rhaub lawm, muab rhaub kuab tuag tas. Cov no mas, cov no mas zaum no mas coj mus noj nyoos kiag, noj tag cov puv dej no xwb mas poj niam mas tseem tsis quaj qaws thiab mas. Yog lawm. Tsob no kab, ua kav liam plooj no thiaj yog tshuaj os. Os kiag thiaj paub. Tsis yog, tsis yog. Qhuav qab ho. Cas kuv kho tej no li. Tsis yog, tsis yog, tsob tsis yog. rau nuv kiag, tsis zoo tsis au tsob no. Khov heev npaum no ntshe, zaum no sab tshuaj ntshe yus haj yuav tuag thiab. Maj heev tsawv ntsis yus haj tuag ntawm no tsis muaj neeg pom thiab. Koj niam, koj niam, pab kuv, koj niam. Kuv twb mus nqa dej tuaj kuv haus, ntxuav kuv lub qhov ncauj. Twb yog kuv ntshai tsam ntsis koj tsis nrog kuv nyob kuv thiaj mus saj tshuaj saib puas pab tau kuv, kuv mus saj saj tshuaj thiaj zoo no tsuag tsuag. Koj txiv, ua niam txiv nyob na tsis tas yuav mus ua tej ntawd, yeej sib hlub ces yeej sib hlub na. Es leej twg pib tab qhia koj mus loj ub loj no noj ko na. Ces kuv rov qab mus kom kws li thiab khwv kawm nkaus, pab lab tshuaj cawm kuv tsam kuv tuag os. Leej twg qhia koj ces mus kom twg cawm koj mas. Cas twb laus tas los pheej mus xauj xwb no noj. Ub nrog kuv, koj tus tooj kuv nkauj kawg yom. Nkauj kawg thiab tiam sis koj tau ib xov tooj no mas tsis txawv cov neeg yeeb na. Los cas yus tsis muaj nyiaj rau hauv nyob tsis tau li ho npawg lwj. Sam dawb zog rau. Tham tsis las. Kuv sam hneev thiab. Ua cas lawv thiaj xaiv nceb cas qhov ncauj no koj tas. Lwj thiab kwv kuv, twb yog kuv mus saj tshuaj, tsob tshuaj no mas koj hais kuv, kuv mus nrhiav nrad. Koj noj ntev no lus mas. Twb noj ib chim os. Phab phaj tsis tuag yog li. Nws puas pab tshuaj los cawm kuv lub qhov ncauj na, tsam kuv tuag. Ib chim ntau. Tsis tuag, yog koj twb noj ntev yog tuag tuag nram hav khaub pem hav khaub os. Tsam tuag. Tuag, yog tuag mas tsis thooj koj, tshuaj ntsuab mas yog tuag mas tsis tiaj xwb os. Tshuaj ntsuab thiab nceb mas yog tsis mus mas ntxeev tiaj koj xwb os. Khaub khaub ntej zoo os. Koj noj tau ntej tshuaj los nce los ub no. Cov, ua cov niag tuaj noj dav tsaws ntag. Txawm ntshe koj noj cov pob tawm nyuv ib xub yog lawm li os. Ua no tiag, kuv saib lawm koj muab xav ntau dhau lawm xwb. Kev uas koj lub cev yuav khov no, tsis tas koj yuav mus saj tshuaj npaum ub npaum no. Koj hais hais li wb tsis paub wb kuj lam muab tshuaj rau koj tab sis mas yog tsis rov qab haus ces ua no. Yus ua neeg nyob no yus paub yus lub cev na, yus paub tias thaum twg tsis tau li cas na, yus kom tsis exercise na, noj mov kom qab pw kom tsaug zog haus dej kom tsim nyog rau yus lub cev. Lub cev khov kho ces dab tsi los ntshai li as. Ho koj lub cev ua mob ntsuav ces, xav tau twb ua tsis tau, muaj qab twb noj tsis tau na. Yog ces qhov no tuag tsis tau na. Tuag tsis tau, yog tuag tau ces koj los tsis txog no. Tuag tsis tau, txhob ntshai. Nco ntsoov, koj poj niam mos mos li koj nco ntsoov, peb xwm txais tsis pub tuag li. Kom lub cev khov kho. Koj tsis tau kam las kais exercise li koj. Tsis tau dua li os, ces neb kuj qhia kuv peb mus. Tsis paub tej ntawd li. Ib pliag mam qhia koj tau koj qhov ncauj zoo dua, kuv mam qhia koj lawm exercise li no li ub li no, lub cev khov kho, haus dej sov, haus dej noj mov kom tsaug pw tsaug zog, txhob xav dab tsi ntau ntau ces koj lub cev khov ces koj yam ces nws khov tuaj. Ib ob peb, ib ob peb qhia los ua tsis txhij. Kom koj lub cev tawm thiab ces koj thiaj muaj zog, kom koj lub cev muaj zog ces dab tsi los khov kho, tsis siv tshuaj yog kuv. Tsis tuag li, koj tsij mus ib pliag mam lawv qab tuaj. Ntawd kuv mus os, tej chim xyeej no ces tuaj coj kuv mus exercise. Txhob noj tshuaj siv tsis tau. Koj mam mus na. Tsam no ntaug ntsis os, hais tau. Ntaug zog ntsis os. Ub, npawg Lwj, zoo kawg qhov ub qhia cov tshuaj no mus noj, noj tsis cov tuag. Zoo rau qhov yog tsis tuag na. Tej yam tshuaj yog yus tsis paub qhov tseeb txhob mus hais qhia rau lawv, ib chim cov ruam ruam no mus noj lawv tuag. Yog yawg tuag ces lawv kwv tij muab wb xyuas no ho. Yog thiab kuv xav tias tej nyuag tshuaj cov laus qhia qhia no na, tej tug mas noj ntxim tej tug noj tsis ntxim tsam ntsis ces yus qhia no tas, lawv tsis muab nyiaj rau yus yom. Ces yus cia qhia dawb ces coj mus noj lawv tuag li cas yus lawv lav, yog tias muab nyiaj rau yus mas lawv tuaj hais mas yus tias, tias kuv muab los ntiav kuv thiaj muab los yog. Yog kawg peb ua neeg nyob no mas yam twg paub li hais yam twg paub li ua ho yog xoom xaim thiab kuv xav mas no txhob ua tej no tsis yog tej yam yuav ua si. Wb los ib yam na, yam twg wb tsis paub txhob tias hnov lawv hais, kuv pog hais dab laug hais, Pawg plooj sib thooj tiag tab sis mas nws txawv. Cov muaj tej kuv yawg qhia no mas cov nyiag cov qus yog. Yawg xub tas, kuv ob peb xib xub thiab, sim.